لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дийца дӀадаханчу хутбангахь дӀадолийнера хаза хила долуш долу гӀиллакхашех лаьцна. Бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхаш дуьйцур ду вай. Вай дӀадахана хила долуш долу хутбангахь Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадолу гӀиллакхаш дийцира. Цуьнан дерриге гӀиллакхаш дийца вайн хан тоьар яц, делахь а царах цхьадерш дийцира вай. Ай, бусалба вежарий, хӀара ислам, хаза хила долуш долу ислам, Адам-пайхамар веачхьана дуьйна, Ӏалайхиссалату вассалам, кху дуьнен чу мел деана хила долуш долу динашха, шу чохь болуш болу ша берриге стом шена чу гулбина, шу чохь долуш долу ша дерриге пайданаш шена чу гулдина, эцу массо а динашкахь долуш долу хала хӀума дӀа а доккхуш, массо а агӀор дай деш, атта деш даийтина хила долуш долу дин ду хӀара. Эцу массо а динашех уггар деза дин ду хӀара. ХӀара дин дохьуш ваийтина хила волуш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу массо а элчанашел, пайхамаршел везий ву хӀара. Эцу умматех нисделла-кх вай, бусалба вежарий. Иза хьан дозалла тоьар дара кхунна АллахӀ Дала, эцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматех вай дара. ХӀара ислам дино чӀогӀа сутара доккху вай. Сутара доккху вай хаза хила долуш долу гӀиллакхашка. Иштта сутара доккху вай бусалба нах а, хьалакхуьуш хила болуш болу кегийнаш а хаза хила долуш долу гӀиллакхаш тӀехь хьалакхиабар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьастийна-кх: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала а ма даккхий гӀиллакхаш ду-кх хьоьгахь, шен Элча, аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш бахьана дина шуна, эцу ялсаманегахь хин долуш долу даккхий ниӀматашка. Эцу ялсаманегахь долуш долу уггар лакхара хила долуш долу даржанаша бахьана хӀоьттина шуна и хаза хила долуш долу гӀиллакхаша. Бакъдолуш, гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг бен ялсамане чу гӀур вац шуна, гӀиллакх долуш хила волуш волу стаг бен Делан Элчанна юххехь хир вац шуна кхана догӀучу къематдийнахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Буьйсанна тахӀажжуд ламазаш дан, дийнахь марханаш кхаба, массо а диканаш дан, вайгара массо а вонаш дӀа а даьккха, шел чӀогӀа сутара ца хуьлуш, чӀогӀа сутара хила дезаш, хӀокху аятехь ойла еш, иштта чӀогӀа шен чулацам болуш, шен чулацам тӀех чӀогӀа хаза болуш аяташ ду-кх хӀара, бусалба вежарий, вай даимана дуьйцуш ду-кх хӀара. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху-кх, сихо елашна, кхечу аятехь «سابقوا», къийсамаш белашна боху, АллахӀ Дала вайга Ша шена къинтӀера вер хила волуш болу белхашка сихо елашна. Иштта сихо елашна: «وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Шен шоралла стигланаш а, латта а оьццул шуьйра хила йолуш йолчу эцу ялсаманенга сихо елашна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «أعدت للمتقين». Иштта ялсамане ю иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дуьнен чохь шена муьтӀахь хила болуш болу шен дикачу лайшка гечдина ю ша иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цаьргахь долуш долу гӀиллакхашех цхьадолу гӀиллакхаш хьахадо тӀаьхьа догӀуш хила долуш долу аятангахь. «الذين», уьш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша ялсамане чу бохуьйтун берш, Ша ялсамане Шен дуьхьа кечйина хила болуш болнаш, уьш бу уьш, «ينفقون في السراء والضراء». Ша гӀелонгахь волчу хенахь, ша аьттонгахь волчу хенахь, цхьатерра эцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долчух сагӀа луш берш бу-кх уьш. Цхьаболчарна моьтту и сагӀа дала миллионаш хила деза. ВаллахӀи, АллахӀ Дала кхин а алсам салур ма ю хьуна, хьо ризкъангахь, гаттонгахь мел ву ахь и ризкъ далахь. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела вай еш хила йолчу Ӏамалшка хьоьжуш, вайгахь долуш долу, вай куцашка, вай даьхнашка хьоьжуш ма вац АллахӀ Дела, вай Ӏамалшка а, вай нияташка а хьоьжуш ма ву. Иштта, «والكاظمين الغيظ», шайн оьгӀаздо хьулйинарш бу уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайн оьгӀаздо АллахӀ Делан дуьхьа хьулйинарш бу уьш. «والعافين عن الناس», нахана къинтӀера бовлуш берш бу уьш. Нехан сакхталш лоьхуш берш бац уьш. Нехан сакхталш юьйцуш берш бац уьш. Шена цхьаьна ца товш хила долуш долу хӀума и дуьйцуш лелаш берш бац уьш. Шайн метташ Ӏалаш беш, АллахӀ Делан дуьхьа эцу нахана къинтӀера бевлларш бу уьш сийлахь волчу АллахӀ Дала. Царна кечйина Ша боху и ялсамане. И гӀиллакхаш, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш АллахӀ Дала иштта цхьацца меттигашкахь Къуръан чу хьахадо, хӀокхахь хьахийна хила долуш долу гӀиллакх хӀун ду те аьлчи, хьо комаьрша хилар. Хьо комаьрша хилар, хьайн бусалба вежаршца, хьайн бусалба йижаршца хьо комаьрша хилар, хьо царна накъост хилар, хьайна АллахӀ Дала хьайга делла хила долуш долчу хӀуманций хьо царна накъост а, ваша а хилар. Иштта хьо оьгӀазвахане, хьайн оьгӀазло ахь хьулъяр, АллахӀ Дела дохкина тӀера хьо валар, нахана гечдеш хьо хилар, хьо собаре хилар, бохуш АллахӀ Дала гӀиллакхаш билгалдо, ша шен дуьхьа ялсамане кхоьллина хила болу, ша шайн ялсамане кхоьллина хила болуш болу, шен цӀена хила болуш болу лайшна. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «والله يحب المحسنين». Иштта дика Ӏамалш йийраш, иштта хаза гӀиллакхехь берш дукха безаш ву ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ма доккха ирс ду-кх АллахӀ Дела шена реза хилча. Ма ирс долуш стаг ву, цул вехаш, цул а ирс долуш стаг мила ву дийцина шайн бусалба вежарий. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а кхин гӀиллакхаш ша дуьйцучу хенахь вайна хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, шен элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Ӏамийна хила долуш долу гӀиллакхаш, кхин цхьа гӀиллакх дуьйцу вайна. «ادفع بالتي هي أحسن». ДӀадаханчу хутбангахь хьахийра вай иза. Хьайца цхьана сонтанал, жахӀалал лелийнехь, цуьнах тера ма хилалахьний, хазачу агӀор дӀадерза дилахьний. Хьайгахь хаза гӀиллакх гайталахьний. Хьайгахь собар гайталахьний, тӀаккха и стаг кхарна Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀоьттина хир ву хьуна, хьуна хьалха, хӀунда аьлча ахь хаза хила долуш долу гӀиллакхаш гайтина дела. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта меттигашкахь ша муха хилла, цуьнан куцаш дийцира вай, цунах лаьцна дийцарш дийцира вай. Бакъдолуш, ша бусалба вежарий, Делан Элчанна тӀаьхьа дозийла шу, дуьззина хила долуш долу гӀиллакхаш долуш ву шуна иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна вайга весеташ до-кх шен къамелашкахь, шен хьадисашкахь, бусалба вежарий, хаза хила долуш долу гӀиллакхашка, цуьнга сутара до-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху: «وخالق الناس بخلق حسن». Хьо хилалахьний, хьо вахалахьний нахана юкъахь хаза хила долуш долу гӀиллакхашца. Хьайгара хаза гӀиллакх бен ма гайталахьний, хьайгара оьздангалла бен ма гайталахьний, хьайгара къонахалла, тешам бен ма гайталахьний, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусалба стаг муха хила везаш ву те аьлча, хаза хила долуш долу гӀиллакхаша шен дегӀан Ӏадат а дина, хаза хила долуш долу гӀиллакхашкахь хила везаш ву иза. Эццигахь цуьнан тӀаьхьавазар мила ву те аьлча, хьанна тӀаьхьаваза веза, хьенан гӀиллакхаш хьаэца деза аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан гӀиллакхаш хьаэца деза-кх, АллахӀ Дала Къуръан чохь ша хьаьстина хила волуш волу. Цундела бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу куцаш, бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, иштта бусалба вежарий, аса юкъа боху вай, даимана олуш ду иза, уггар хьалха долу гӀиллакх хӀун ду те аьлча, الإخلاص, хьан ният цӀена хилар ду-кх. Хьан ният цӀена хилар ду-кх, хьо цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа лелаш хилар ду-кх уггар хьалха. Ихлас дуккха чулацам бу, уггар хьалха ихлас мичахь хила деза аьлча, ахь деш хила долуш долу Ӏибадаташкахь АллахӀ Дела реза вархьама. Кхин цхьана а хӀуманна а доцуш, цхьаммо хьо хьесто лаьаш а воцуш, цхьанне хьо гайта лаьаш а воцуш, цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа хьо гайтархьама, ихлас и ду-кх. Бусалба вежарий, и ихлас муха хӀума ду те аьлча, ахь хьаьжда даллалц АллахӀ Далла сужуд дечи а, АллахӀ Делан дуьхьа ахь ца динехь, АллахӀ Дала хьоьгара цхьа а Ӏибадат къобалдийр доцуш, нагахь санна ихлас дацахь, оццул хьайн Ӏибадатангахь, хьан Ӏибадате корта бу-кх иза, бусалба ваша. Цундела бусалба стаг ша Ӏибадат дечу хенахь, цуьнан лаам хӀун хила безаш бу те аьлча, АллахӀ Дела реза вар. АллахӀ Дела реза вар. АллахӀ Дела реза хилчахь ша муха хир вара те? АллахӀ Дала шена гечдинчахь ша муха хир вара те? АллахӀ Дала ша ялсамане чу бохуьйтур болчахь муха хир вара те? Бохуш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, иштта хила везаш ву-кх иза, иштта и валахь, АллахӀ Дала боху-кх, и ялсамане ша и цунна кечйина. الإخلاص واجب في كل الأعمال. Массо а АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила долуш долу белхашкахь важиб ду хьуна ихлас хьан хилар. Важиб хила тӀедоьжна хьуна иза, хӀунда аьлча сийлахь волу АллахӀ Дала шен дуьхьа, цӀенна шен дуьхьа Ӏибадат деш ван вацахь, ахь мел дукха Ӏибадат ахь дарх, ахь мел дукха хьегарх, цхьаллиг цхьа хӀума хьоьга къобалдийр долуш дац-кх. ألا لله الدين الخالص, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ЦӀена хила долуш долу дин, и ду-кх шена, и ду-кх ша къобалдина дерг, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, хӀай бусалба ваша, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатан шиъ агӀо бу хьуна. Шиъ агӀо бу хьуна, хьалхарниг хӀун ду те аьлча, ихлас хилар ду хьуна, хьан Ӏибадатан дин ах агӀо бу хьуна иза. ШолгӀа агӀо хӀун бу те аьлча, Къуръанций, суннатций догӀуш хилар ду хьуна хьан Ӏибадат. Нагахь санна, АллахӀ Делан дуьхьа хьо лелаш валахь, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат цӀена АллахӀ Делан дуьхьа хьан далахь, Къуръанций, суннатций догӀуш хьан Ӏибадат далахь, АллахӀ Дала къобалдийр ду хьоьгара. Амма Къуръанций, суннатций догӀуш дацахь, я хьан ният цӀена дацахь, АллахӀ Дала къобалдийр доцуш, иштта боху бу и ихлас бохуш болуш болу боху. Эца дег цамгарш юкъахь, хьо таг нисвала гӀертачу хенахь, АллахӀ Делан цӀена лай хила гӀертачу хенахь, уггар шена тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш хила долуш долу хӀума ду иза. Дукхах болуш болу бусалба нах шайн Ӏамалех бохийна, шайн кхана долчу къематдийнахь ша вуно хин йолуш йолу йолах баьхна, эца иблисо шеца тилийна хила долуш долу иблисе а, уггар, цуьнца уггар чӀогӀа ца дезаш, уггар вайгара дӀадаккха гӀерташ хӀума ду-кх и ихлас. ХӀунда аьлча и иблиса вай ялсамане чуьра арадаккха бахьана хилла цунах, вай арадаьхна ца Ӏаш, юханехьа вай жоьжахатин чу дага гӀерташ ду-кх, бусалба вежарий. Цундела вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه». АллахӀ Дала къобалъеш хила ма яц хьуна цхьа а Ӏамал нагахь санна, цӀенна шен дуьхьа йина а яцахь, ша реза ван гӀерташ, ша реза ван гӀерташ нагахь санна цо йина а яцахь, АллахӀ Дала къобалъеш яц боху цхьа а Ӏамал вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ихлас бусалба стагехь уггар хьалха хила дезаш хила долуш долу гӀиллакх, гуц ду-кх, бусалба вежарий. ХӀораммо а ойла е еза-кх ша ламаз деш хӀунда ву, хӀораммо а ойла е еза ша рузбане вогӀуш хӀунда ву, хӀораммо а ойла е еза ша сагӀа лучу хенахь ша стенна луш ду хӀара, ша хӀунда луш ду хӀара бохуш, массо а шен Ӏибадат эца ихласца дуста а душ, АллахӀ Делан дуьхьа бохуш ният а деш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ шен ният а даиманна а цӀена хила долуш долу ният хилийта дезаш ду-кх цо. الإخلاص صفة الأنبياء, нагахь санна хаза хила долуш долу гӀиллакх, и хаза, ихлас бохуш хила долуш долу, и хаза хила долуш долу гӀиллакх нагахь санна хьайгахь хьо долуш валахь, хьуна дӀахаалахьний, Дала баккхийтина хила болуш болу Делан элчанаш, Ӏалайхимуссалату вассалам, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, церан куьцашех уггар хьалха хила долуш долу куц ду хьуна хьоьгахь. Эца пайхамаршех долуш долу цхьа дакъа ду хьуна хьоьгахь нагахь санна ихлас хьан далахь. АллахӀ Дала Къуръан чохь шен дуккха пайхамарш хьестийна-кх, церан ният чӀогӀа цӀена дара, церан ихлас чӀогӀа дара бохуш. Царах цхьаъ ду-кх, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху Муса хьестош: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Ахьа хьахаве ша ваийтина шен лай Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъдолуш, ният чӀогӀа цӀена долуш, цӀена ният долуш, мухлис вара иза, и вара-кх шен элча, шен пайхамар боху АллахӀ Дала. Иштта кхечу аяташкахь: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب бохуш АллахӀ Дала, иштта ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Исхьакъ, Якъуб, и шен пайхамарш дуккха хьестийна АллахӀ Дала, цаьргахь долуш долу, цӀена хила долуш долу ният бахьана долуш. Эцо хӀун гойту, бусалба вежарий, АллахӀ Далла дукха безаш хилар гойту-кх цӀена шен дуьхьа лелаш хила болуш болу нах. Цхьана а меттехь АллахӀ Дала хьастийна ма бац ният шен дуьхьа долуш хила болуш болу нах. Даиманна АллахӀ Дала хьеставо-кх, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь даиманна хьеставо-кх АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хила волуш волниг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу нияташ лойла вайн, бусалба вежарий. Цхьа къонах тӀевеара Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, тӀемаш бийраш, хьоьца гӀазот деш берш бес-бесара ният долуш нисбала тарло, цхьаверг а хонца хир яц те аьлла араваьлларг хир ву. Царна юкъахь цхьаверг ша майра ву, ша къонах ву хаийта лаьаш верг хир ву. Иштта оьгӀазвахана араваьлларг хир ву, хӀай Делан Элча. И гӀазотана араваьлла, хьоьца тӀемаш беш хила волуш волу стаг, цуьнан ният муха хила деза те? Царах, ша багарбинчарах, цӀена Делан дуьхьа гӀазот деш верг мила ву те?» аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дешца, цхьана могӀанца чекхдаьккхина жоп делира цунна: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». Хьо оьгӀазвахана а, я хьо майра ву алийта а, хьо къонах ву алийта а, и ша дерриге а дӀадаьккхира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дин айба гӀерташ нагахь санна хьо валахь, и ву-кх Делан некъа тӀехь верг аьлла. Цундела цо хӀун гойту? Хьайн са дӀаделла а, уггар хьан дегӀехь а, уггар хьуна дукха дезаш хила долуш долу хьайн са ахь дӀалуш далахь, хӀетте а хьан ният дацахь, ахь хьайн са дӀаделча, иттаза хьайн са дӀа, бӀозза дӀаделча а, АллахӀ Дала хьоьгара хӀумма къобалдеш дац, нагахь санна хьан ният цӀена дацахь. المسلم المخلص يبتعد عنه الشيطان. ЦӀена ният долуш хила волуш волу бусалба стаг, иблис къехку цунах. Иблис гена долу цунна. Эцу иблисо васвасаш ца йо цунна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Ӏалаш бина шен цӀенна яцаш долуш хила болуш болу шен цӀен лайш, массо а вочу хӀуманах а, иблисах а. АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна, иблисо аьлла хила долуш долниг. قال, эцу иблисо элира: رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Ай сан Дела, аьлла иблисо, ша Дала шен къинхетамах гена а даьккхина, ша эккхочу хенахь, ша хьан лайшна латтехь массо а вон хӀума хаздийр ма ду ша. Массо а вон хӀума дайта гӀерташ уьш карцах бохур ма бу ша, шен ницкъ кхоччуг тилор ма ву ша, аьллачу хенахь иблисо цхьаннах юкъара баьккхина, бусалба вежарий. إلا عبادك المخلصين, хьан мухлисинаш хила болуш болу, хьан цӀенна яцаш долуш хила болуш болу хьан лайш боцуш. Уьш тилор бац ша, уьш тилор болуш бац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала уьш Ӏалаш беш болу дела. Бусалба вежарий, нагахь санна и нияташ вай цӀандахь, АллахӀ Дела реза вар вай боккхуш, мел боккхуш хила болуш болу ког АллахӀ Делан дуьхьа вай баккхахь, вай дӀахьовзош хила болуш болу бӀаьрг АллахӀ Делан дуьхьа хьажабахь, вай бӀаьрг Ӏалаш бийр бу шуна, ког Ӏалаш йийр ду шуна, дегӀан меженаш ерриге а Дела реза волуш Ӏалаш йийр ю шуна вай, иштта цӀена хила долуш долу ниятe кхаьчча, мухлисинаш а хилла, АллахӀ Дала иблисах а, массо а вочух Ӏалашдинчарах хир ду-кх вай, и дуьххьале бусалба стагехь хила дезаш хила долуш хаза гӀиллакх вай тӀеэцахь. Ва Делан Элчано, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, мунафикъинаш буьйцучу хенахь, и мунафикъинаш ма биццинехь, إلا الذين تابوا, боху АллахӀ Дала, даиманна мел дуккха а динехь, хӀетте тоба а дина, хьо юха нисвелчхьана АллахӀ Дала гечдеш ду хьанна а. إلا الذين تابوا, шаьш тоба а динарш боцуш, وأصلحوا, цул тӀаьхьа шайн Ӏамал, шайн дин нисдина, шайн нияташ цӀандинарш боцуш, واعتصموا بالله, Делан динах тасабелла, وأخلصوا دينهم لله, шаьш лелош хила долуш долу шайн дин, и ислам цӀена АллахӀ Делан дуьхьа лелийна хиларш боцуш аьлла, АллахӀ Дала вукху тобанна хьакъастийра уьш. فأولئك مع المؤمنين. Иштта тоба а дина, нисбелла хила болуш болу, шайн нияташ цӀандина, юха шайн хьал хийцина хила болуш болнаш, иштта ийман диллина хила болуш болчара царна хир бу-кх. وسوف يؤت الله المؤمنين أجرا عظيما. Бакъдолуш, тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, эхартахь вуно йоккха хила йолуш йолу ял лур ю ша ийман диллина хила болуш болчу нахана. Цундела, бусалба вежарий, вай мел еш хила йолуш йолу Ӏамал вай нияташка хьаьжна шуна. Делан Элчано ма аьлла, صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Баккъала а, и Ӏамал ша хьан нияте хьаьжна ю хьуна. Нагахь санна хьанех реза ву хьо гӀерташ валахь, хьанех реза хир ву хьуна. АллахӀ Делера хьуна хӀумма хир дац хьуна. Нагахь санна АллахӀ Дела реза ву хьо гӀерташ валахь, АллахӀ Дала массо а реза вер ву хьуна, хӀунда аьлча цӀена шен дуьхьа хьо леларна. Вайн Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, кхечу къамелехь: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Бакъдолуш, и сийлахь волу АллахӀ Дела, и сийлахь волу АллахӀ Дела вайн нияташка хьоьжуш хилар хьагойту вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дела шу куцашка хьоьжуш вац, хьо хаза вуй, хьо онда вуй, хьо чӀогӀа кечвелла вуй, хьо тенда хиъ ву. АллахӀ Дела цуьнга хьоьжуш вац хьуна. АллахӀ Дела даиманна хьан Ӏамалшка хьоьжуш ву хьуна, и Ӏамалш ахь тен дуьхьа еш ю, шен дуьхьа еш ю ахь я яц, эцу хьан даг чохь долуш долу хьан нияте хьоьжуш ву хьуна боху вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бусалба вежарий, мел дукха дийча а, хӀетте а, вайн юкъахь вай кхаа декъе декъалуш ду-кх вай. Хьалхара дакъа хӀун ду те аьлча, уьш бу-кх АллахӀ баккъала веза а везна, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, баккъала веза а везна, эттахь къахьоьгуш. Баккъала доггах лелаш болуш. Баккъала АллахӀ Делан цӀена лайш хила гӀерташ къахьоьгуш бу вайн юкъахь. АллахӀ Дала оцу дуьххьарлерчу тобанах дойла вай дерриш а. ШолгӀанаш муьлш бу те аьлча, иштта цхьаъ дог догӀуш, са догӀуш, юкъа метте иштта дӀатекхаш берш бу вайн юкъахь. КхоалгӀа дакъа муьлхарг ду те аьлча, Делан лайшех, иза шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а баьзна, АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу Къуръан, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат букъ тӀехь дӀа а кхоьссина, шен дегӀан ламаз шена луъу кхочуш хилчахьана а, хьайбанаш санна, шен дегӀан ламаз кхочуш беш, юуш, молуш, кхин бала а боцуш лелаш берш бу-кх. АллахӀ Дала оцу кхоалгӀачу тобанах муххале а Ӏалаш дойла вай, бусалба вежарий. Цуьнан масал хӀун ду те аьлча? Цуьнан масал хӀун ду те, оцу кхаа декъан масал хӀун ду те аьлча, цхьана замангахь цхьа паччахь хиллера, цуьнан кхоъ везир хиллера, кхоъ наиб хиллера цуьнан. Цо цхьана дийнахь Ӏуьйре хьакхайкхийтира уьш. Хьакхайкхинчу хенахь кхаьннех кӀоьрмиг белира цо. Шайца цхьа дегӀ ма дуьгуьйлаш, шайца цхьа дегӀ ма дуьгуьйлаш, цхьанниций гӀомала хуьйлаш, шаьш гӀагӀой я, а меттехьа шен ялта, шен стоьмаш долуш аренгахьа, кха башмаш ю шуна, оцу башмашка гӀагӀой я, шена тоьлла хила болуш болу стом а, массо а ялта, тоьлла-тоьлла хила долуш долу хӀуманах, хӀара тӀоьрмиг буза а бузий, кха стоьмаш а, ялта а дохьуш хьадуьйла аьлла, кхаьнге тӀоьрмиг белира, оцу балхах кхоъ а визира, цецвелира, ма тамашийна хӀума ду хӀара. Паччахь дӀаваьллачул тӀаьхьа шайн лекхара цхьа а ма бац хӀокху Ӏедалехь, шайн тӀоьрмигаш а шаьш хьуьнчу дохуьйтуш ма ду хӀокхара аьлла, иштта ойла а йира. ХӀунда вохуьйтуш ву те аьлла ойла йириг вара царна юккъехь. Царна юккъехь паччахьна муьтӀахь а хилла, цуьнан кха дика накъост хиларна, цо аьлларг чекхдаккха гуттар а реза волуш цхьаъ вара кха. Кхаа декъе вара уьш. Дуьххьарлерниг баккъала а паччахьна цӀенна и веза а везаш, цунах дог лозуш, цо аьлларг чекхдоккхуш верг вара, шолгӀаниг иштта юкъаметтениг вара, кхоалгӀаниг ямарта стаг вара, ямартло гучу а ца йоккхуш. ТӀаккха и тӀоьрмигаш эцна уьш бахара. ТӀоьрмигаш эцна баха а бахана, дуьххьара и паччахьна гуттар а муьтӀахь волуш волу, и паччахь дукха а везаш, цунна тешаме а волуш хила волуш волчу оцу везиро. Цо хӀун дира? Уггар хаза-хаза хила болуш болу стом, уггар мерза-мерза хила болуш болу стом, уггар табелларг, цӀебелларг, массо а гӀолехь мел берг, массо а дика-диканиг ялта хьа а эцна, и шен паччахьна цо и кхоллур дац те, и цунах цунна там хир бац те, и шена реза хир вац те бохуш, гуттар а шена дукха веза дела, цуьнан гуттар а и тӀоьрмиг буза а буьзна, хаза хила болуш болу буьззина тӀоьрмиг баьхьира цо. ШолгӀачо, тӀоьрмиг чохь долуш долчун бала болуш хир вацара иза-м, тхо зуьйш хир вара иза-м аьлла, шен кара еанарг, баккхабелларг, тӀаккха кагбелларг, массо а кара еанарг чу кхоьссина тӀоьрмиг буьзира шолгӀачу везиро. КхоалгӀачо, тхо цига доьду ца доьду хьажа хир вара иза-м, чохь долуш долчун бала болуш хир вацара иза-м аьлла, кхоалгӀачо массо а яраш а, массо а буц а, массо а дитти гӀаш чу а доьхкина, тӀоьрмиг буза а буьзна, иштта кхоъ дӀавахара. Хьакхайкхира шайн тӀоьрмигаш царна хьадуьйла аьлла. Хьабаьхкинчу хенахь, паччахьо тӀоьрмигаш чохь долуш долчуьнга хьажа а ца хьажуш, шайн тӀоьрмигаш царна хӀора шена-шена воккхуш, кхаа баттана туьрма чу волла уьш кхоъ элира. И кхоъ туьрма чу воьллира, иштта туьрма яра иза, лаьтта бухахь яра иза. Цхьа а чу кхета серло яцара, царна хий ма лолашний, оцу кхаа баттахь царна яа ма лолашний аьлла. Иштта цхьана гена туьрма чу бегга цхьана лаьтта бухахь дӀабоьхкира уьш, цхьана бодане хила йолуш йолу. Хьовсийша, ойла йийша, стен тӀе догӀуш ду вай? ТӀаккха дуьххьара баккъала паччахь дукха везаш хила волуш волу стаг иза тӀоьрмиг чохь уггар тоьлла-тоьлларг ма ду. Уггар дика-дика ялта ду цуьнан, уггар тоьлла стоьмаш ду цуьнан. Ша гулдина хила долуш долу стоьмаш шен нийят цӀена хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала цуьнан бина дика бу, хьовсийша. Шен диканиг стом бууш, шен ялта а кхоллуш, оцу кхаа баттахь хаза вуьзна а волуш, хӀумма гӀелвелла а воцуш, хӀумма сагатдеш воцуш, кхо бутт бен баккхийбеш боций хаьа цунна, шен ялта а дууш, вуьзна а волуш, кхаа батте велира иза. ШолгӀаниг, мух-мухо а верг, ша гулдина хила долуш долу стоьмаш цхьадерг дахкадаьлла долуш, цхьадерг галдаьлла долуш, вон хила долуш, царна юкъ-юкъаниг хоьржуш, иза дукха бахахь, шен кхаа баттана тоьар бац-кх бохуш, цу тӀе кегий кузокаш йохуш, хене вала гӀерташ, мацалла вала воллуш, цӀаца Ӏетто бала хьийзаш, ша эца вон хиламаш ма ю цуьнан егге а. Халла хене вала велира иза. ЧӀогӀа къиза хене велира иза кхаа баттахь. КхоалгӀаниг дуьххьарлерчу баттахь велира, хӀунда аьлча цуьнан тӀоьрмиг чохь буццай лаьтта гӀаш бен кхин ма яцара. Бусалба вежарий, эцу кеппара ду шуна вай хьал. Баккъала АллахӀ Деле веза. АллахӀ Дела реза вахийташ нагахь санна, тахана дуьнен чохь вай дика Ӏамал гуллехь, и дуьххьарлерниг санна, эцу каш чохь дукха дер, дика дер ду шуна вай. ХӀунда аьлча ша верриге а чу вуьзур волуш ву шуна, кенца вуьзур ву. Хьан даьхница вуьзур ву хьо, я кхечуьнца вуьзур ву хьо, хьайн доьзалца вуьзур ву хьо, хьо вуьзур ву-кх, хьоьца цхьа хӀума бен хир дац-кх. Ахь тахана дуьнен чохь йина хила йолуш хьан Ӏамал, Ӏибадат хир ду-кх хьоьца. Кхин хӀумма хир дац хьоьца. ШолгӀа хьал хӀун ду аьлча, вайна юккъехь тахана шен гал волуш, шен дагадеъча маьждиге вогӀуш, шен дагадеъча нисдо, шен дерг гал волуш, мух-мухо лелаш хила волуш волу стаг, цуьнан каш чохь каш Ӏазаб хир ду цуьнан, бӀаьрзе хир ву иза, и каш кхин тӀе гатлур ду цуьнан. КхоалгӀаниг ма хӀаллакьхила дӀавер ву-кх. Цундела, бусалба вежарий, вай тахана АллахӀ Дала харжам белла-кх вайна диканиг да а, АллахӀ Дала харжам белла-кх вайна вониг лело а. Цундела харжам вайгахь бу, тахана вай хӀун дан деза те аьлча, АллахӀ Дела реза волуш хила долуш долу хӀума лело деза-кх вай. АллахӀ Делан дуьхьа лело деза-кх вай мел лелош хила долуш долу хӀума. И дуьххьарле къонах, и дуьххьарле везир санна, эцуьнгахь доккха масал ду шуна, оха дийцарехь вуно доккха масал ду шуна. Вай дахаре, бусалбачу хьал ду шуна иза. Нагахь санна цӀена АллахӀ Делан дуьхьа лелахь, кашахь сагот хир вац хьуна. Кошахь хьо хир вац, хьо Ӏамал царна хир ву хьо. БӀаьрзе хир вац хьо, Ӏазапехь хир вац хьо. АллахӀ Дела реза вахеташ хьо леллехь. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала хьайн ният бахьана долуш, жоьжахатин хьалха а воккхур ву хьо, хьесапехь хьалха а воккхур ву хьо, ялсаманен чу вотур ву хьо. Амма хьайн дегӀан лаамаш тӀехь а ваьлла лелахь, АллахӀ Делан дин букъ тӀе а тесна лелахь, эцу чохь хала хир ду хьуна, цу чохь долла кхин хала догахь хир ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу ният долуша, шен цӀена хила болуш болу лайшах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дика Ӏамалш ян тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.